Eis-funsionáriu kontratadu SERVE IP husu governu halo auditoria ba atuál diretór SERVE, tanba deskonfia prátika nepotizmu. Eis-funsionáriu sira-ne'e lamentavel ho desizaun diretór SERVE ho nia asesór jurídiku ne'ebé hapara sira-nia kontratu sein razaun fundamentál. Tuir dadus ne'ebé iha, maioria funsionáriu foun ne'ebé servisu iha SERVE IP iha relasaun família ho atuál diretór ezekutivu, Fausto Soares Dias. Governu tenke halo auditoria ida ba instituisaun refere. Fika, ami falsifika ka espekula informasaun ida-ne'e, ami iha dadus. Ami iha dadus, dadus kompletu ba rekomendasaun sira-ne'e hotu, família hira mak iha ne'e, ita-boot sira ne'e rekomendasaun família, kuaze ne'e mak iha ruma tun de'it mai iha ne'e. Sira-ne'e hotu, ami iha dadus sira-ne'e, ami iha provas, ami iha tiha ita-boot, ami iha provas, tanba ne'e instituisaun Estadu, la'ós ita-boot empreza privadu. Ita-boot la konkorda, ita-boot halo rekursu ba tribunál, ami bá tan. Señór Primeiru-Ministru haree sasán ida-ne'e, tanba ita-boot la konkorda ho sasán ida-ne'e. Ami-nia rekomendasaun ba Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Sua Exelénsia Señór Francisco Kalbuadi Lay, atu halo auditoria, tuir artigu 21 Dekretu-Lei númeru 7/2027, ba SERVE IP mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, halo auditoria ba númeru funsionáriu atuál SERVE IP ne'ebé barak demais, liu fali nesesidade servisu ne'ebé mak agora daudaun iha. Kuaze SERVE IP, sukursál sira munisípiu hotu-hotu, maioria funsionáriu ho 30 funsionáriu. No SERVE IP Sentrál Dili, kuaze 200 funsionáriu. I sira-ne'e hira ne'e simu saláriu gratuita. Ne'ebé la hatene atu hala'o servisu saida. Tanba ne'e ami ezije atu halo auditoria. Segundu, halo auditoria ba desizaun diretór ezekutivu SERVE IP nian, Señór Fausto Soares Dias, ne'ebé simu de'it billete identidade eleitorál, rekomendasaun partidu nian, no nia família sira, depois fó ona kontratu ba funsionáriu foun sira. Ne'ebé la liu husi konkursu públiku ida, no la liu husi termus de referénsia ida. Três, halo auditoria ba saláriu funsionáriu sira-nian, ne'ebé la iha balansu, ka la iha tabela salariál iha SERVE IP. Quatro, halo auditoria ba diretór ezekutivu SERVE IP ne'ebé familiariza instituisaun Estadu nian, hodi hatama diretór ezekutivu nia família. Hanesan ohin ha'u temi ona, nia feto, nia koñada, nia oan, nia alin, ho númeru família ne'ebé aas tebes. Ne'e kuaze milionáriu hotu kedas. Ita-boot sira la fiar, Señór Vise-Primeiru-Ministru, halo auditoria para atu bele justifika fatus ne'e ne'ebé. Ami desafia ita-boot sira. Cinco, husu mós auditoria ba supervizór rejistu komersiál, Señór Raul Sanches Lages. Auditoria ba supervizór rejistu komersiál, Señór Raul Sanches Lages, ne'ebé hatama nia oan-feto rasik ba servisu SERVE IP iha sukursál Likisani nian. Ami iha provas, ami iha provas hotu kedas. Se hakarak mensiona nia oan-feto nia naran, Señór Raul nia oan-feto nia naran, nia oan-feto nia naran Dirfa Maria Pompeia Sanches Lages, ne'ebé oras ne'e daudaun halo knaar iha SERVE IP sukursál Likisani. Seis, halo auditoria ba diretór ezekutivu nia voice, ne'ebé halo avizu ba kompañeirus partidu CNRT sira hotu, nia ema atu mai asina kontratu iha SERVE IP. Orsida ami sei hatudu faktus voice ne'e iha. Sestu, halo auditoria mós ba voice supervizór rejistu komersiál Señór Raul ninian, kona-ba funsionáriu ida SERVE IP nian iha Viqueque, i funsionáriu refere, atu dehan katak funsionáriu refere aplika ba konkursu públiku, la'ós funsionáriu rekomendasaun ne'ebé mak Señór Raul dehan daudaun. Ne'e sala. Aleinde ne'e, rekomenda mós ba xefe governu atu haree didi'ak artigu 9, númeru 2 husi Dekretu-Lei númeru 7/2017, kona-ba kritériu nomeasaun nian, no aplika artigu 11 husi Dekretu-Lei númeru 7/2017, kona-ba halo sesaun kontratu no hakotu mandatu Fausto Soares nu'udar diretór ezekutivu SERVE IP, tanba deskonfia atuál diretór pratika halo nepotizmu no abuzu de podér hodi fó servisu ba ninia família. Eis-funsionáriu kontratadu SERVE IP ne'e iha provas ou evidénsia, maibé karik diretór ho nia asesór jurídiku sente desfama, bele halo rekuza ou halo keixa ba Ministériu Públiku, no eis-funsionáriu kontratadu sira prontu ba hatán iha tribunál. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.